Azul fell-awen. Nnan-ak tella yiwet temɣart, tewwi-d tislit, texdem-as tameɣra i mmi-s akken ilaq. Akken ciṭuḥ atan tewweḍ-d lɛid tameqqrant, tamɣart-nni temmut i lferḥ. Nni-as aseggas-agi swaswa kan, nni-as yella win ay iɛawnen. Nettat ḥaca aqcic-nni tesɛa. Tenna-yas meqqar aseggas-agi ad thenniɣ, yella win ay d-iɛiwnen. Ma xemmeɣ dewwara, nettat texdem buzelluf, nekk ma deg la qqimeɣ dar inebgiwen, nettat ad sen-teqdec. Lḥaṣun, tenna-yas ad yili win ay d-iṭṭfen yiwet n tama, mačči kullec nekk ara t-ixedmen. Ɛeddi, atan tewweḍ-d lɛid-nni tameqqrant. Nettat tamɣart-nni tekker ṣṣbeḥ zik, texdem ameɛrek, lexfaf, tuɣal tesseww-it. Tislit-nni teṭṭes armi terwa iḍes, maɛlic, ur d-tenṭiq ara. Tuɣal tekker-d, tekker-d teslit-nni, tcebbeḥ armi d ulamek, truḥ-d teswa lqahwa s lexfaf armi terwa. Tuɣal ar texxamt-is tamɣart-nni, amɣar-is yezla. Nettat truḥ ad tesneɣel akerciw-nni. Tuɣal akken ciṭuḥ, tislit-nni teffeɣ-d ar berra, tamɣart-nni tenna-yas ḥemdullah ya Rebbi, tenna-yas ad tuɣal tefhem iman-is, ad yi-d-tɛiwen. Dɣa tefka-yas-d buzelluf-nni, tenna-yas ma ad ɛeddiɣ, ma ternuḍ ad t-id-txedmeḍ. Tislit-nni terra imi-s ur s-d-tesli ara akk, terfed-d kan tasa-nni, tennejmaɛ-d s axxam. Teqla-d acu teqla, tečča ayen i tečča, tenna-yas i wergaz-is lḥu-nni, kker ad yi-tawiḍ s axxam-nneɣ. Tamɣart-nni tennejmaɛ-d s axxam asmi d-tekfa ikul. Tufa-tt-id, tenna-yas, tufa-tt-id thegga iman-is, ad tekker ad truḥ. Dɣa tenna-yas anda akka ara truḥeḍ? Tenna-yas nekk ad ruḥeɣ s axxam-nneɣ. Tamɣart-nni tenna-yas a yelli, mačči akka i xeddmen medden, tenna-yas d imawlan-im ad d-iruḥen ad m-d-awin lɛid. Tenna-yas mačči akka i xeddmen medden. Tenna-yas leɛmer sliɣ tella teslit yettruḥun ar imawlan-is deg wass n lɛid. Tislit-nni akken kan i s-d-tenna akka, truḥ tecka ɣer urgaz-is, teqleb-as akk lehdur. Tenna-yas yemma-k tenna-yi-d ur tettruḥuḍ ara s axxam-nwen, ihi axxam-nwen ur ttḥezziben ara, mer d lebɣi nutni ad m-d-yawin lɛid, kemm ara iruḥen ar ɣur-sen. Lḥaṣun teqleb-as akk lehdur, teɛmer-as akk aqerruy-is, iruḥ-d wergaz-nni, iruḥ-d ar yemma-s, icemmet-itt akk, inna-yas ur tsetḥiḍ ara, yeh. Inna-yas tiɣileḍ mazal zzman-nni ḥekment akk temɣarin, inna-yas tiɣileḍ ad txedmeḍ am setti ayen i m-texdem akk zik-nni, tura ad d-terreḍ ttar i teslit-im. Tamɣart-nni tenna-yas acu ara k-iniɣ a mmi, tenna-yas ẓriɣ ur yi-d-iṣaḥ ara. Tenna-yas asmi ḥekment temɣarin, tenna-yas nella nekkenti d tislatin. Tenna-yas nerwa urfan akk d ccwal. Tenna-yas ma